Assalamualaikum guys. Kali ini kita mau mukbang kerang. Oke, kembali lagi bersama saya, YouTuber Gokil. Yuk, mari makan yuk, saudara-saudara. Mari merapat kemari. Oke, saya mulai ya makannya ya. Makan kohang. Bismillahirrahmanirrahim. Ini sambalnya guys. Lalap dan pepaya. Anjay, udah. Enak kali guys, enak, mantap.
mantap kali guys. Oke ya guys, jangan lupa like, subscribe, komen, share, terserah lah. Yang penting dukung channel AY. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mau lanjut makan. Oke, bye bye.